Чӑваш Ен чухӑнлӑх сӑлтавӗсене тӗпчеме тата чакарма суйласа илнӗ 21 регион йышне кӗнӗ. Раҫҫей статистикин кӑтартӑвӗпе иртнӗ ҫул республикӑра пурӑнакансен 18 проценчӗ чухӑн шутланнӑ. 2024 ҫул тӗлне ку хисеп 9 процентран пысӑк пулмалла мар. Кӑтартӑва икӗ хут лайӑхлатма мӗнле ӗҫсем туса ирттермеллине паян правительство ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Кӑҫалхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗ тӗлне Чӑваш Енре сахал тупӑшлӑ 30 пин ытла ҫемье регистрациленӗ. Вӗсенче пурӗ 100 пин ытла ҫын шутланать. Юрлӑ пурӑнакансенчен ҫурри ытларахӑшӗ хуласенче пурӑнать. Пур ҫемьере те тенӗ пекех ачасем пур. Чухӑнлӑх шайне чакарассипе Чӑваш Енре тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Социаллӑ контрактпа килӗшӳллӗн юрлӑ пурӑнакансем тӑватӑ енпе енчӗкне хулӑмлатма пултараҫҫӗ. Патшалӑх ӗҫе вырнаҫнӑ чухне вӗсене ҫӑмӑллӑх кӳме палӑртать. Вӑй хума пуҫласан е вӗреннӗ чухне ӗҫпе тивӗҫтерекен служба урлӑ 10 134 тенкӗ параҫҫӗ. Ку хушма укҫана ҫулталӑк таран илееҫҫӗ. Вӗреннишӗн е курссемшӗн тӳлеме 30 пин тенкӗ таран илме май пур. Кун пек ҫынна стажировкӑна илекен организацие те ҫӑмӑллӑх парӗҫ. Хӑйсен ӗҫне пуҫарас текенсене те пулӑшу кӗтет. Комисси проект ӗҫне ырласан 250 пин тенкӗ таран ҫӑмӑллӑх укҫи парать. Анчах та усламҫӑ пулса сахалтан та 3 ҫул тӑрӑшмалла. Унран сахалрах ӗҫлесен пулӑшу укҫине пӗтӗмпех каялла тавӑрса памалла. Ҫавӑн пекех сахал тупӑшлӑ ҫемьене 10 пин тенкӗ ытларах укҫа парса хавхалантарма пултараҫҫӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Асӑннӑ ҫӑмӑллӑхпа ҫулталӑк таран ашшӗ е амӑшӗ ҫеҫ усӑ кураять. Ҫакна тишкерсе пыма тата пурнӑҫлама пур районпа хулара та комиссисем йӗркеленӗ. Кӑҫал республикӑра сахалтан та 3800 социаллӑ контракт хатӗрлеме палӑртаҫҫӗ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен сахал тупӑшлӑ ҫемьесенчен 1327 заявлени йышӑннӑ. Вӗсенчен 226-шӗ ӗҫ шырать. Хушма пӗлӳ илес текенсем 30-а яхӑн. Усламҫӑ пулас шухӑшлисем 40-е ҫывхараҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫакӑ хут ҫинче ҫеҫ юлмалла маррине, ҫӑмӑллӑхсем кӳнӗ хыҫҫӑн ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те пулмаллине, усламҫӑсен йышӗ те ӳсмеллине палӑртрӗ. Ҫапла пултӑр тесен республикӑри экономика, ял хуҫалӑх тата ӗҫ министерствисемпе хулапа район ертӳлӗхӗ пӗр пулса ӗҫлемеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев, Андрей Шоклев.